Andisatyoli nopheli wam, upheli wam ujola noMenpi, andisamfuni nokumbona, nanguyisiza rha, enzamenza yona lo. Tyhini oko kangalala apha endlini, kangaqalise tu ulala apha endlini, uzawuthi bephi this time kamandile nakumamakhe. Ha, uzayibona induku yam uba izawusebenza namhlanje. Induku yam ayingabi kude kum, izawusebenza namhlanje. Tyhini ho, andisatyoli nopheli wam, thengisido wam nje. Andisatyoli nopheli, uphela uqhela masimba, uphela uzayifumana induku yam. Nangwesi into engangeni apha, uyaphuma engena nje uthatha ngophinda athi fokofuma. Andimfuni. Tyhini xa benzaphila kabuhlungu ngumntu ndimnqande okokoko undenzela le into, ndimxolele uyaphinda. All you need is love. All you need is love. Hi baby. Awu phela. Hi Muntu. Phanqisa ndinganjani ngaphandle kwakho? Undicingile Phanqisa wam? Ucingile abakule ndaba mntu wam. bana nasiphake ngqoma. Wacingela umntu wakho? Madoda. Benjani baby? Bekuhle phela, bekuhle. Oko kwakubuhle kaloku. Xa ndiqombe ndakukhumbula nawe bhebi ndiqombe ubuya nini. Baby bendiyokwenza intloko ne? Kugcwele la wena qombayo. Ndiyabona. Engiyokumama bekubuza ba unjani into ndiyakubona bhebi ndiyakubona. Umntu wam. Phela? Uthi ubuphi? Bendiphekaya baby ndibeka becala. Iyokwenza intloko. Bendiyokwenza intloko kaloku ndahamba ndaye ekhaya ke ngoku yabo. Umntu wam. Mama ke ngoku bebuza ba uphi into. Uyangibuza? Uyangibuza shema. Uyamthanda ke lo mfazi, akomfazi nimthanda. Kodlula lo. Baby, ngoku into le ndiyibona apha elenteni efowunini, yazi abantu banento abathanda. Ndibona ufota nenye indoda pha. Eyiphi indoda? uMan B. Bani Man B? uMan B ukhona lo mfana mani nanku pha kwikhosi. Nanku engena-choice mani, ufike enxiba izikipa ze-chiefs obona uba uzithatha estendini. Mna? Kabe ngaboni wena? Kubani uMan B? Andazange ngibona noMan B mna, zange ndabona kwa indoda ekuthiwa nguMan B. Naloo nto uba ibe sefowunini uba kuthiwe mna noMan. Ngowaphi uMan B? Ndiyiqondile, andiyanoyazi loo tuwa leyo. Into endiyaziyo kodwa uba upha yifene enkulu yamakhosi. Nakumane ngena-choice ufike enxiba izikipa apha zamakhosi apho ozibonayo uba thengwe nje phaa elenteni. uMan B waseMonti. uMan B waseMonti esilandayo. Umazelaphi? Umazelaphi? Ndibona epikini naye ingathi uyancokola phaya. Hayi bungaboni mna mntwam. Hayi. Uyayazi into ekuthiwa yi-Photoshop baby. Aba bantu bayandiphotoshopa ndikuxele, ndiyayibona ke ngoku. Yabona amaqoqo and ke ngoku baby ndiyabona uba bafuni sithandane mna nawe. And kudala ndiyithetha le nto uba abantu abasifuni baby. Basifuna abantu mntwam. Ndiqondile, nditsho Baxatyiswa naye le mbana undibheja wena ndenza amazipho, undenza neenwele. Bayifuna into entle mntwam. Nale nto uba uphangela kwamasipala bafuna bathi mna noMan B besifoto epictsheni mna. Bathi nihleli pha xa ndifuna uyijonga naloo picture. Ndiqondile bubuxoko obo. Bubuxoki baby, soze mntwam. Baby kunindikhumbula iqomba kanjani namhlanje. Ndiyabawela ke namhlanje ke sihoyane nje kamandi namhlanje. Ibe ndim nawe sithandwa sam. Ndiqhubelezela, uyabona ngokungalelanga bizolo. Ndiqomba noko namhlanje imini yethu. Baby, singangena apha ekamereni sike silento ke. Udinwe yintoni nangoku sithanda? Baby bekuklinwa ekhaya kwenziwa spring cleaning. Ndidinona kwenziwa spring cleaning ngoma. Hayi siyeke spring cleaning. Ijoga wena beka ne-winter cleaning ngoku. Siyeke spring, siyazi spring wena ubovala indlebe ungava nokudiniwe. Ndidiniwe mntwam lo isinqa.
Oh hayi baby ndithini. mamela kaloku phela isithando sam uyekele kungonke umsebenzi. Oh hayi baby ndithini nyhani. Inoba yile nto ke ndinxiba oFabiani mna lo Man B enxiba oBogart iyamdinisa umntu wam. Fondini ndithi kaloku umsebenzi inkomfa izawuqhutywa ndim wena uqonda soze uve noba wena icontest yenzayo. The kanjani? Ya yambona lo Man B banoze ndidibane naye obubugadalala bakhe uyazi abubondaze ndikubone phaa kuye ba indoda egadalala uba yenziwa njani. Une-bodyguard ku-Man B ucimfansi. Une-bodyguard? Oh ngimningimve. One thing endiyaziyo nge-bodyguard igada umzimba intloko ayiyigadi ndizayiluma entloko. Andiyaluma ndizithembile ndayiluma entloko. Yho kodwa hayi ungamxeleli uMan B ba bendithethe njalo hayi wena myeke uMan B makenze into zakhe yena kodwa as long thina sithandana ne awudinwanga mosini. Angisadini. Hayi baby man intoni phela yintoni man yintoni ndenzela hlobo phela ndagqiba ukuthanda kangaka baby ukuthi uze ne-take away apha sithando sam ucinga umntu wakho kanti uzela ukudinwa. Yho hayi ndithe ndidiniwe mna. Ndidiniwe mos. Bowufuna hayi ndidiniwe. Tshini hayi suka. Mphathele cephe. B